Jini ha jini naikol phangni moto tuilayoi tini sangrong salo dolai hangkorni monu hatiwo kaisa lahar himbo to khimlaika tipra mothani beri bedek TWF iba Tipra Women's Federation ni beri ro Omoni yagulo tini mono town hall nogo kaisa koklam kutumu banda songsajaka TWF long tribeli ni bukhakti tini ojaga khub pang okra ngi manjak phaika TWF ni haste achuk phang bukhukjuk sindu puida jamatia bubagra samane chono thanchang dehne o thanchani maribono tini nukjago je bubagra kok je kasar mani o kok no tini oro thancha khechini buriro je bodol khai phaibeni abo bubagra no logiri na him phaibeni ta anke bubagra kok sawo buri bodol bai sikla rongno chobani je greater tripralen tumna himani abo buri bai sikla miliwino bubagra greater tripralen tubi difaina hine sawo